Queridos, vamos ficar de pé ainda, vamos orar antes da palavra. Tak jesteśmy na stojąco, będziemy modlić się o Bożego Słowa. Amém. Deixa o Espírito Santo te levar às profundezas das águas agora do Senhor. Pozwól Duch Święty poprowadzić Cię do głębokiej wody teraz. Não fique somente na beira do rio de Deus. Nie bądź tylko na brzegu tego naziewany rzeka Boże. Não tenha medo de entrar no rio de Deus. Nie bój się nurkować tego rzeka. A palavra de Deus nos ensina que nós precisamos não ficar só nos pés. Boże Słowo nas uczy, że nie powinniśmy wejść do wody tylko do kostka albo do kolana. Ou nos nossos lombos. Albo tylko do pasa. Mas a palavra de Deus diz que a gente precisa mergulhar no rio de Deus. Ale to jest takie, że mamy jeszcze bardziej głęboko, aby nurkować w Boże Królestwie z Ducha Świętego. Assim como nós cantamos, que o Senhor nos inunde esta manhã. To samo jak śpiewaliśmy dla Niego, wybaliśmy, że On nas wypełni z tego poranka Duchem Świętym. Com a presença dele. Z Jego obecności. Pai, nós te agradecemos Ojcze, my Tobie dziękujemy pela tua presença. za Twoją obecność. Nós queremos mergulhar I teraz chcemy nurkować nas profundidades das tuas águas nesta manhã. w głębokości woda Ducha w tego poranka. Fala conosco, Senhor. Mów do nas. Em nome de Jesus. W imieniu Jezus. Amém. Amen. Você pode falar amém bem alto e bem forte. Ty możesz powiedzieć amen z wiarą? Amen. Amém. Você pode se sentar, queridos. Wolny, może usiąść. Quem já nadou alguma vez aqui no rio ou na piscina? Ktoś z was tu obecny miał okazję i umie, czy już pływałeś, czy w rzece, w morzu, czy w basenie? Vocês que não levantaram a mão nunca nadaram ou nunca mergulharam na piscina? A wy, które podaliście rękę do góry, nigdy nie pływaliście? Nigdy? Pode ser no mar também. Może być w morzu też. Nigdy? Cornélia nigdy, Cornélia nunca. Nunca. Mas olha, Cornélia, glória a Deus. Ale słuchaj, Cornélia, chwała Bogu, que tem o rio de Deus para você mergulhar. że jest rzeka Boża, by mógł nurkować. E toda a igreja. I cały Kościół. Amém? Aleluia. Então, quando eu perguntei, é porque antes de nós mergulharmos, a gente toma aquela... Słuchajcie, dlatego pytałem, bo generalnie kiedy wchodzimy do wody, jakiś czas, nie? Jakieś pewne głębokości, i zanim kiedy nurkujemy, robimy i nurkujemy, tak? Mergulha. Jeżeli woda zimna na przykład. Por isso que eu falei para vocês, digam amém. Z tego powodu mówiliście, mówcie amen z wiarą. Para entrar na presença e nos rios de Deus. To jest właśnie ten amen, aby nurkować w Bożej rzece z Ducha Świętego. Eu posso falar para você, você nunca vai se afogar nessas águas. I mam pewności, gwarantuję Tobie, że nigdy nie topisz się w tej wodzie. E a palavra de Deus diz que quando nós mergulhamos nessas águas, nós temos vida e vida em abundância. I Boże Słowo mówi nam, że kiedy nurkujemy w tym rzece, to mamy życia, a życia z toczką. Amém? Amen? Amém, aleluia. Eu queria que você... Amen tam. Eu queria que vocês abrissem suas Bíblias lá no livro de Lucas, capítulo 2, Zapraszam Was, aby otwierać z Łukasza, rozdział 2. para que a gente possa estar meditando em versículo bem específico nesta manhã. Aby możemy bardzo specyficznie wersety zaczynać rozmyślać w tym poranku. Mas nós vamos dar contexto para vocês da palavra, desde o versículo 21 até o 37. Ale kontekst troszkę będziemy mówić od wersetu 21 aż do 37. Będziemy mówić o tym kontekst. Essa semana, quando eu estava orando e pedindo ao Senhor mesmo para que me desse uma palavra para poder trazer nesta manhã, Kiedy bardzo intensywnie w tym tygodniu modliłem się, Panie, daj mi słowa, aby zgłosić tego poranka. Deus é fiel, Ele deu uma palavra. I Bóg jest wierny, dał jedno słowo. Não deu contexto, Bóg nie dał wam cały kąt, dał tylko, powiedzmy tak, fragment słowa. mas Ele deu uma palavra. Ale dał słowo, jedno słowo. E essa palavra eu quero trazer para vocês. I ta słowa chcę podzielić z wami. É lógico que a palavra de Deus é viva. I wiemy, że Boże Słowo jest żywe.
Quando ele traz uma palavra, kiedy on daje jedno słowo, nós precisamos ter a visão que ele tem dessa palavra que my ele musimy zrozumieć i przyjmować cała wizja Boża, którą on sam ma o tej jedno słowo. Daqui a pouco vocês vão saber que palavra é essa. Niedługo dowiecie, jakie to słowo. Mas eu quero contextualizar vocês Ale chcę położyć was najpierw w kontekście, naquilo que Deus me mostrou. właśnie w tym słowo, które Bóg mi pokazywał. Então, Lucas capítulo 2, Więc Łukasza, rozdział 2, a partir do versículo 21, od wersetu 21, é o contexto que nós vemos onde José e Maria, to jest kontekst, gdzie widzimy, że Józef i Maria, eles pegam o menino Jesus e levam ao templo. one brali Pan Jezus jako dziecko i przynosili go do świątyni. Para justamente obedecer aquilo que a lei pedia e falava para que fizesse. Właśnie, aby mogli również być posłuszni według rozkazu pański, według prawa, tak jak wymagało. Então, terminados os dias, então eles levaram Jesus até o templo. Więc kiedy minęło ten czas oczyszczenia, powiedzmy, oni poprowadzili Pana Jezusa dziecko jako człowiek do świątyni. E a palavra de Deus diz que ali havia homem em Jerusalém, I Słowo Boże mówi, że był pewny człowiek w Jerozolimie, homem que era justo e temente a Deus, człowiek, który był sprawiedliwy i bojący się Boga. e era homem que esperava a consolação de Israel. I był taki człowiek, który czekał właśnie tego pociecha Izraela, pocieszenia dla Izraela. E a palavra de Deus fala que o Espírito Santo estava sobre ele. I Słowo Boże mówi, że Duch Boży, Duch Święty był na tym człowieku. O nome deste homem é Simeão. Simeon. Ele era um sacerdote. On był po prostu kapłanem tamtego czasu. E no templo havia turnos de sacerdotes para oferecer ao Senhor tudo aquilo que era feito. My wiemy, że świątynią tamtego czasu był taki nazywany dyżurów różni. I różni kapłanów mieli te czasy dyżurów. E se nós formos ver o contexto, Simeão não era provavelmente o sacerdote para estar naquele turno. Simeon, dá se zrozumieć, że w tym momencie nie był ten kapłan, który miał dyżur w tym momencie. Mas pelo Espírito Santo ele foi levado naquele momento quando Jesus, o menino Jesus seria apresentado. Ale poprzez Ducha Świętego właśnie został poprowadzony do świątyni w ten sam czas, kiedy Pan Jezus został poświęcony Bogu. Porque havia uma promessa para ele de Deus, Ponieważ istniała również taka obietnica od Boga dla niego, de que ele não morreria antes de ver o Filho de Deus, a consolação de Israel. że właśnie Simeon nie umiera, zanim kiedy będziesz widział Syna Bożego, właśnie tego pociecha dla Izraela. Assim então Simeão foi ao templo pelo Espírito Santo. Więc poprowadzony przez Ducha Świętego, Simeon trafił do świątyni. E quando José e Maria trouxeram o menino Jesus para cumprir os preceitos da lei, né? I kiedy właśnie Józef i Maria poprowadzili Pana Jezusa jako dziecko na świątynię, aby wypełnił słowo, Simeão toma Jesus nas mãos, Simeon bierze Pana Jezusa na ręce, glorificou a Deus, wywyższał Boga, dizendo: i mówił. Agora, Senhor, despede em paz o teu servo. Versículo 21, né? Versículo 29 agora. 29. I versículo 25 właśnie. Teraz on mówił, teraz puszczasz sługę swojego w pokoju. Pois os meus olhos viram a tua salvação. Według słowa swojego dopuszczę w pokoju, ponieważ moje oczy widzieli Twoje zbawienie. Werset 30. Então, em outras palavras, Simeão está falando: Więc inne słowo, Simeon chciał mówić: posso morrer agora que eu já vi o Salvador. Mogę teraz umierać fizycznie, ponieważ moje oczy ujrzały Zbawiciela. Quem quer falar isso? Kto z was chce mówić to? Já vi Jesus, posso morrer. Widzisz? Już widziałem Pana Jezusa, to teraz mogę umierać. Amém? Amen? Cuidado! Duchowy, físico, espiritual. Estão entendendo Físico espiritual? aqui, né? Ah, Físico. uważaj, bo tu mówimy fizycznie teraz. Mas Simeão, ele entendia, porque ele já era de idade. Ale słuchajcie, to Simeon, on był bardzo w podeszłym wieku już. Umiecie, to był obietnicą już. Existia uma expectativa no coração dele de encontrar com o Salvador antes de morrer. Była taka perspektywa, oczekiwania, aby spotykać, widzieć Zbawiciela, zanim kiedy umierał fizycznie.
Então ele fala isso. Agora pode me despedir, Senhor, porque eu já vi a salvação de Israel. Z tego powodu mówił, Panie, teraz może pożegnać się ze mną, tak? W sensie, mogę teraz umierać, ponieważ moje oczy już widzą Zbawiciela. E daí ele está olhando para Jesus, segurando em tuas mãos, fala assim, eu vejo que o Senhor já preparou a salvação para todos os povos. I on trzyma mnie, Pan Jezusa, na ręce jako człowiek i mówi, widzę, że już przygotowałeś zbawienie dla wszystkich narodów. E o versículo 32 diz assim, eu sei que o Senhor fez uma luz para iluminar os gentios e a glória para o teu povo de Israel. I bardzo ważny werset 32. Światłość, które świeci pogan. Widzisz, że jest światłość, która będzie świecić też pogany. Eu já vi tudo, então eu posso ir. Więc Simeon mówił, ja wszystko widziałem, teraz mogę umierać fizycznie. E José e Maria se maravilharam das palavras que Simeão havia dito sobre o menino. I Maria i Józef zdziwili się, zdumili się, słuchając, co Simeon mówi. Então Simeão os abençoou. Więc Simeon ich błogosławił. Mas ali, Ale w tym momencie, naquele ambiente, w tego atmosferze, o versículo 36 diz, werset 36 mówi. Ali estava a profetisa Ana, filha de Fanuel, da tribo de Asser. Ela era muito avançada em anos e vivera 7 anos com o marido desde a virgindade. 36. I była Anna, prorokini, córka Fanuela, z plemienia Aser. Ta była bardzo podeszła w latach i żyła 7 lat z mężem od panienstwa swojego. E ela ficou viúva até a idade de 84 anos e não deixou o templo, servindo a Deus com jejuns e orações dia e noite. 37. I była wdową do 84 roku życia i nie opuściła świątyni, służąc Bogu w postach i w modlitwach dzień i nocą. E chegando aquela hora, que hora? I nadeszła tę godzinę, ale jaka godzina? Quando Simeão estava proclamando as palavras sobre Jesus. Właśnie 38, nie? I nadeszła tę godzinę. Wasza godzina, kiedy Simeon ogłaszał właśnie to słowo, które było mówione wcześniej. Então, chegando aquela hora, o versículo 38 diz, glorificou a Deus e falou dele, de quem? De Jesus, a todos os que esperavam a redenção de Jerusalém. I werset 38. I nadeszła tę godzinę. Uwielbiała Boga i mówił o nim wszystkim, którzy oczekiwali odkupienia Jeruzalemu. Vocês já receberam alguma boa notícia na vida? Pytania dla was. Czy kiedykolwiek wy już otrzymaliście jakaś dobra nowina? Sim, não? Ja tak. E o que vocês fizeram com essa boa notícia? I w tym momencie, kiedy otrzymali tę dobrą wiadomość, co wy robiliście? A nossa primeira movimento seria falar para muitas pessoas. Wiadomo, radość, ale pierwszy ruch nasz jest, że chcemy mówić jak najwięcej ludzi, tak? Então a profetisa Ana olha, ouve. Więc ta prorokini Anna patrzyła, co się dzieje, zrozumiała i fala para todos sobre a redenção de Israel. I mówi o odkupieniu waszego Izraela w tamtego czasu. A palavra que Deus trouxe ao meu coração, que eu quero compartilhar com vocês, é uma. Słowo, które Bóg dał do mojego serca, chcę podzielić się z wami, jest jedno słowo. Redenção. Odkupienia. Deus utiliza os meios, o ambiente, para nos trazer boas novas. Bóg używa, wykorzystuje sytuację, okoliczność i daje nam wiele dobra nowina. E esse texto é muito propício para esse momento hoje. I nawet ten tekst jest bardzo taki szczególny z tym dniem, który mamy dzisiaj, teraz. Porque nós vamos ter tempo que estaremos apresentando as crianças ao Senhor, tempo de consagração dos pais das suas crianças ao Senhor. Ponieważ wiemy, że potem będziemy mieć takie czasy szczególne, piękne, kiedy razem z rodzicami będziemy poświęcać, modlić się, błogosławić dzieci. Assim como José e Maria fizeram. To samo jak Józef i Maria uczynili. Os pais que trouxeram seus filhos que ainda não foram apresentados, consagrados ao Senhor, farão hoje. Widzisz, i rodzice, którzy jeszcze tego nie robili, podobnie do Józefa i Maria będziemy robić dzisiaj. Note, não é o batismo de crianças. Słuchajcie, to nie jest
chcesz ochrzcić, to nie o to chodzi. Porque a Bíblia não nos ensina sobre batismo de crianças. Ponieważ nie ma tego w Pisma Świętego, że mamy ochrzcić dzieci. Mas nos ensina sim que os pais podem apresentar e consagrar seus filhos ao Senhor. Ale tak istnieje, to jest biblijnie, że rodzice powinni przynosić i przestawiać, oddać w modlitwę błogosławieństwo tego dziecka Bogu. E os pais estão assumindo um compromisso diante da igreja e de Deus. I w tym momencie rodzice przyjmują tego obowiązkiem przed Bogiem, przed Kościołem, Que vão ensinar os seus filhos a caminharem nos passos da verdade, da palavra. że mają tego obowiązku, zobowiązania uczyć swoje dzieci, chodzić każdy krok według Boże Słowo. Porque a palavra diz: ensina a criança no caminho que deves andar, que enquanto envelhecer não desviará deles. Ponieważ Słowo Boże w momencie nim też mówi, że uczy dziecko drogę, którą ma chodzić, a nawet podeszło wieku nie oddala od nią. Então aqui nós vemos esse contexto onde José e Maria levaram Jesus. Właśnie w tym tekście Łukasza widzimy, że Józef i Maria tego uczynili. Mas lá também estava uma profetisa, a Ana. Ale tam też znajdowała pewna kobieta, która była prorokini, no to Ania. E Deus, no Velho Testamento, falava através dos profetas. I w Starym Testamencie my wiemy, że przede wszystkim Bóg mówił do ludzi poprzez prorocy. E se nós formos ver a história bíblica, Jeżeli będziemy zobaczyć historię biblijną, fazia 400 anos que Deus não falava profeticamente ao povo de Israel. wiemy, że mniej więcej 400 lat Bóg już nie mówił do Izraela. Bóg milczał. 400 anos. Kochani, 400 lat Bóg milczał. Mas Deus levanta a profetisa Ana. Widzisz, i tu czasu łaska już Bóg powołał prorokinię Anię, Para anunciar aby zaczynasz mówić, que o Redentor że odkupiciel estava ali. jest obecny, już jest. Na realidade, quando Ana está falando em redenção, W rzeczywistości, kiedy Ania mówi o tym odkupieniu, ela está se referindo à grande expectativa do povo de Deus com relacionada à vinda do Salvador. właśnie ona zaczyna mówić związana, taka wielka, potężna perspektywa oczekiwania, że Izrael miał na czekanie Mesjasza, Zbawiciela. Ela está falando de uma expectativa de paz que o povo queria. Está falando da expectativa de um ambiente de justiça também para o povo de Israel. Ona mówi, zaczyna mówić o tego perspektywie, który był w ludziach, o pokoju, o sprawiedliwości, którą ludzie oczekiwali na tego czasu. E também ela está falando de uma expectativa de um ambiente de liberdade. I też taka atmosfera, która ma przychodzić wolność. O tym też mówiła. Então, quando ela fala do Redentor, de redenção, ela está falando de liberdade, Więc kiedy ona mówi o odkupiciela, mówi o wolność, de paz, pokój, justiça. sprawiedliwość. Esse é o ambiente que Ana está falando. Właśnie o tym, właśnie w tej atmosferze i słowo Ania mówi. Mas para a gente entender como que estava o coração do povo naquela época, a gente precisa saber um pouquinho da história daquela época. Ale jeśli chcemy więcej zrozumieć, jakie znajdowało serce w tamtego czasu, właśnie, który czytaliśmy w tym kontekście, Israel estava sob o domínio do Império Romano. musimy zrozumieć troszkę historię, jakie znajdował Izrael. Wiemy, że tamtego czasu ona została była opanowana przez Rzymian. Estava debaixo de um sistema de escravidão. Ona była takie panowana przez system niewolnictwa. O Império Romano era um império cruel. Imperium rzymskie to był bardzo złym, takie bolesnym, takie zły. Ele era dominador e escravizante. I on był taki, że zdominowało i uczyniło każdy naród, który był opanowany przez niego, taka niewolnicy. E alguns historiadores identificam o Império Romano como um império assassino, matava muitas pessoas. I są takie ludzie, którzy uczą się historia o tym, mówią, że Imperium Rzymskie było poznane, że one zabili, zamordowali. To jest imperium zamordowania, o inaczej. Imperium zamordowania. E era um império politeísta, muitos deuses. I to jest politeizmu, to znaczy wielkich bogów. E os escravos era a base da força do Império Romano, do trabalho. Właśnie te wszystkie niewolnicy, które byli na ich panowania, był taki fundament dla rozwoju tego imperium nazywane
ziemianie. Eles faziam escravos das conquistas de guerra. Po prostu oni zawsze zrobili ludzie niewolnikami za tych łupów nazywanych kiedy przybiegali wojny na przykład. E faziam escravos por dívidas não pagas de pessoas. A nie tylko kiedy przegrywali wojnę, byli niewolnikami, ale też z powodu długów. A exigência desse povo, desse império romano, era muito pesada. Te imperium rzymskie było takie bardzo wiele ciężarów pokładane na tych narodów, które byli niewolnikami. Eles cobravam altas taxas de impostos. Na przykład bardzo wysoko poziomu podatków oni zabrali i wymagali od nich. E fazia com que as famílias vivessem debaixo de uma pressão muito grande. I to było jeden z rzeczy, że wszystkie rodziny żyli w taka wielka presja, również też finansowa z tego powodu. Só como exemplo. Tylko jako przykład. Se o pai contraísse uma dívida nesse tempo, Jeśli jeden ojciec, tak, w rodzinie narobił sobie dług w tamtego czasu e ele não tivesse condições de pagar essa dívida, i nie miał możliwości zapłacić ten dług, ele, a sua esposa, seus filhos se tornariam escravos daquele sistema. właśnie automatycznie on jako ojciec, żona i dzieci, cała rodzina zamienili się na niewolnikami dla tych, którzy mieli zapłacić ten dług. Já pensou a sua família se tornar escrava em um sistema desse? Wyobraź sobie, twoja rodzina stać się niewolnikami z powodu takiej sytuacji. Era contexto de escravidão. To był kontekst niewolnictwa. Mas aparece então a profetisa Ana fala, nesse contexto veio o Redentor. I właśnie Jan po 400 lat mówi, w tym kontekście już jest odkupicielem. Porque a palavra de Deus nos mostra, desde o Velho Testamento, que Deus no momento certo enviaria o Redentor. Właśnie od początku Starego Testamentu jest napisane, że w Boże czasu Bóg wysyła odkupiciela. Para que pudesse libertar o povo de toda opressão que haveria naquele tempo. Aby znowu właśnie ten odkupiciel uwalnia naród z tego ścisku pokładany przez tego Rzymian na przykład. Gálatas capítulo 4, versículo 4 diz assim: Galacjan 4 rozdział, od 24-5 mówi tak. Mas quando chegou a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido debaixo da lei. Lecz gdy nadeszło spełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził i z niewiasty i podlegał zakonowi. E o versículo 5 diz: a fim de redimir os que estavam sob a lei, para que recebêssemos a adoção de filhos. I popatrz, werset 5, jaki piękny. Aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowania dostąpili. Quero lhe falar uma coisa. Chcę mówić jedna rzecz. Nesse ambiente de escravidão, de opressão, W tamtego czasu, w atmosferze niewolnictwa, nesse ambiente, quando a profetisa Ana olha para Jesus, o Tem menino momentos- Jesus, w tym momencie, kiedy ta prorokini Ania patrzy i widzi Jezusa, Pana Odkupicielem, ela não está vendo simplesmente um menino. ona, prorokina, nie widzi tylko jeden małe dziecko. Como profetisa do Senhor, Jako prorokini Boże, ela está olhando para o Redentor de um povo. ona widzi w duchu odkupicielem, nie tylko narodu izraelskiego. Ela está olhando para o Redentor de uma nação. Oczywiście również odkupicielem całego narodu. E ela declara profeticamente quem é aquele menino. I ona przez proroctwo ona ogłasza i mówi, kim jest ten chłopak. E ela fala a respeito da redenção I ona mówi o waszym odkupieniu, que viria através daquele menino. że przychodzi poprzez tego małego chłopcem, że był Pan Jezus tamtego czasu. Pais, quando vocês estiverem apresentando suas crianças aqui, Bardzo ważne, ojcowie, wy kiedy będziecie dziś poświęcać swoje dziecko Bogu, tenham uma visão de futuro para elas. miej tego wizja prorocy, żeby widzieć przyszłość dla nich. Tenham uma visão Vai.
tem uma visão profética diante da palavra de Deus sobre o futuro dos seus filhos. Mi po prostu jego wizja w duchu, wyduchu Bożego Słowa o przyszłości swojego dziecka. Assim como José e Maria fizeram de tudo para que ele cumprisse o propósito, o destino para o qual Deus o enviou, eles fizeram. Po prostu zauważmy, Maria i Józef zrobili wszystko z ich strony, aby wypełnił się Boży cel, na który Pan Jezus jako człowiek przyszedł, aby był wykonany. Tenham essa visão para os seus filhos. Miejcie to sama wizja w stosunku na wasze dzieci. Ah, pastor, mas eu tenho filho grande. Pastorze, ale ja mam starsze już dzieci. E eles não estão servindo ao Senhor. Jeśli ktoś tam jeszcze nie służy Boga, albo w ogóle nie służy. Mas você pode começar a declarar a palavra de Deus sobre a vida deles. Ale możemy zaczynać ogłaszać Bożego Słowa na ich życie. E ver aquilo que Deus pode fazer através da vida deles. I przez oczyma wiara zobaczyć, co Bóg jest stąd zrobił na ich życie. Nós, como pais, podemos orar sim, interceder pelos nossos filhos. My, tak jako rodzice, modlimy się, powinniśmy stawiać za nasze dzieci. E através das orações dos pais, I poprzez modlitwę rodzice, o futuro dos nossos filhos pode ser alterado sim. Właśnie, że przyszłości nasze dzieci mogą być zmieniane na dobre. Porque nós estamos orando e pedindo para o Todo-Poderoso. Ponieważ modlimy się do Boga Wszechmogącego. Aquele que conhece os nossos corações e conhece o coração dos nossos filhos. Ten, który zna naszego serca jako rodzicy, ale zna serce naszą dzieciom. A palavra de Deus nos diz que não há justo sequer um sobre a face da terra. Słowo Boże mówi, że nie ma jednego sprawiedliwego na całej ziemi. E que todos pecaram e carecem, estão destituídos da glória de Deus. A w Nowym Testamencie jest napisane, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwałą Bożą. Mas também fala que o salário do pecado é a morte. I również napisano w Nowym Testamencie, że zapłata za grzech jest śmierć. E aquele que pratica o pecado é escravo do pecado. I dalszy ciąg, ten, który praktykuje, żyje w grzechu, jest niewolnika grzechu. E essa pessoa vive no império das trevas. I ta osoba żyje w tym imperium ciemności. Assim como havia o Império Romano que oprimia o povo, Bardzo podobny sposób, kiedy Imperium Rzymskie uczynił wiele narodów jako niewolnicy. a palavra de Deus diz que nós, quando vivemos em pecados, nós estamos habitando no império das trevas. Boże Słowo mówi, kiedy my żyjemy w grzechu, to my żyjemy panowani przez imperium nazywane jak władza ciemności. E nós estamos escravizados. Jesteśmy niewolnikami w tym momencie. Olha o que diz em João capítulo 8, versículo 34. Popatrz, co jest napisane w Ewangelii Jana, rozdział 8, wersety 34. Respondeu-lhes Jesus: em verdade vos digo que todo aquele que comete pecado é escravo do pecado. Jezus im odpowiadał, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Precisamos entender que o escravo não é dono de si mesmo. Pamiętamy i zrozumiemy, że kiedy człowiek jest niewolnika, nie jest właścicielem samego siebie. O escravo não tem nada e não pode fazer nada sem o consentimento do seu senhor. Niewolnik nie może zrobić niczego bez pozwolenia swego pana. Ele praticamente, o escravo, não tem vida própria. Widzisz, możemy tak powiedzieć, że niewolnika nie ma swoją własną życia. Eu faço uma comparação. Będę robił takie porównanie. É como se fosse uma lâmpada queimada num lugar escuro. Jest typ, tak, po prostu porównanie, że jest żarówka, ale ona jest spalona, ale tu jest ciemno, jest wieczorem, a lampa jest, ale spalona. Eu pergunto, Ja teraz zapytam, para que serve uma lâmpada queimada num lugar escuro? i do czego jest użyteczna żarówka spalona, kiedy jest ciemno? Por mais que você ligue a tecla, vai ficar sempre escuro. Będziemy zapalać ten światło, a w dalszym ciągu ciemność jest. Essa é uma característica do escravo. To jest jedna z wielu charakterystyk niewolnika. Mas a palavra de Deus também diz Ale również Boże Słowo nam mówi, que nós temos um Redentor. że mamy odkupiciela. E é Jesus. Jest Jezus Chrystus.
Jesus nos resgata. Pan Jezus odkupił nas. Ele nos tira do império das On trevas. wyrwał właśnie nas z tego imperium ciemności. E Jesus nos leva para o seu reino, que é um reino de luz. I nas położył w królestwo Jego, królestwo światłości Jego. É um reino de poder, To jest królestwo mocy, é um reino de paz, to jest królestwo, gdzie pokój jest. é um reino de alegria no Espírito Santo. Jest takie królestwo, gdzie panuje radość przez Ducha Świętego. Ele é aquele que transforma a lâmpada queimada numa lâmpada que funciona. Właśnie On, Jezus, jest tym, który zmienia ta spalona żarówka na dobrą, która będzie świeciła. Ele é a luz do mundo que brilha no meio das trevas. On jest właśnie tego światłością, który świeci w ciemności. Por isso que ele quer retirar todo aquele que é escravo do pecado, quer tirar desse império e trazer para o seu reino. Z tego powodu Pan Jezus chce wyrwać każdy, który jest w imperium ciemności i poprowadzić do Jego imperium władza światłością. Jesus é o nosso Redentor. Jezus jest naszym odkupicielem. Mas o que é redenção? O que é ser um redentor? Ale co ma znaczyć odkupienia i co ma znaczyć być jeden odkupicielem? Redenção, querido, significa a compra de algo que foi perdido. Właśnie odkupienie znaczy, że odkupimy, tak, zyskamy coś, że już nie było nasze, nie należy nam. Você já foi em alguma loja e comprou alguma coisa e não pagou por essa coisa? Nie wiem, czy już była taka sytuacja, że byłeś na sklepu, chcesz kupić, ale się nie zapłacił za taką rzecz. Se você fez isso, você roubou. Albo inaczej, jeżeli brał coś ze sklepu i poszedł sobie i nie zapłacił w tym momencie, to jesteś okej, i kradłeś, prawda? Robiłeś to kiedyś? Nie. Nie? Tak. Możesz przyznawać się, może kiedyś, nie? Então, se redenção é a compra de algo, e esse algo tem um preço. Właśnie, teraz weźmiemy przykładem. Odkupienia znaczy, że ten, który odkupuje, zapłaci cenę. On musi zapłacić jakaś cena. Porque esse preço pago vai nos garantir. Widzisz, on nie ukradł, rozumiecie? Ponieważ ta cena zapłacona daje nam gwarancję, Que houve aquele resgate. że istnieje ten odkupienie, rozumiecie? Odkupił. E há muitas passagens na Bíblia, no Novo Testamento, Jest wiele fragmentów Pisma Świętego Nowego Testamentu, que representam que os sofrimentos de Cristo że nam pokazują, że cierpienia Pana Jezusa Chrystusa nos dão a ideia de resgate, de preço que ele pagou por alguma coisa. właśnie daje nam ideę zrozumienia, i to jest faktem, że On drogocennie zapłacił za nas tę cenę. E quando ele derrama o seu sangue, é como se ele estivesse garantindo a compra de alguma coisa ou de alguém. Właśnie kiedy cała krew Jezusa została wylana na krzyżu, w tym momencie właśnie wydarzyło się odkupienie czyjegoś życia, naszego życia. E essa compra se chama a redenção dessa pessoa. Zwłaszcza tego wykup, tak? Odkup to nazywa się odkupienie. E a ideia que percorre em todos os textos da palavra de Deus I taka zrozumienie, powiedzmy ideę, która jest na całością Bożego Słowa, é que Jesus, pelo seu sangue, jest właśnie, że Pan Jezus poprzez krew Jego pagou zapłacił pela nossa redenção. Nie? On kupił, On zapłacił za nasze odkupienie. Note, a palavra de Deus nos fala Zrozumiemy, Słowo Boże nam mówi, que o pecado tem uma consequência. że za grzech są konsekwencje. A escravidão e a morte, Na przykład być niewolnikiem i śmierć. cujo credor é o diabo. Właśnie, a ten, który daje tego wypłatę, to jest szatan. Mas se vier alguém para pagar essa dívida em nosso lugar, Ale jeśli przychodzi ktoś i zapłaci naszym długu za nas, se vem uma pessoa e cancela essa dívida do nosso lugar, i jeżeli ktoś przychodzi i uczyni tego długu już nieważne, bo już odkupił, nós nos tornamos livres. jesteśmy teraz wolnymi ludźmi. Então,
Ana, quando pegou Jesus, o menino Jesus, Więc kiedy Ania, prorokini, brała Pana Jezusa jako człowiek, malinki dzieciaczek na ręce e ela proclamava a redenção de Israel, i właśnie kiedy zaczynało rozgłaszać odkupienie Izraela, e Simeão também proclamava, além da redenção de Israel, dos gentios, a Simeon jeszcze dalej poszedł, a nie tylko Izraela, ale dla poganie. eles estavam falando de mim Właśnie, w tym momencie oni mówili o mnie e de você. i o Ciebie. Amém? Amen? E Ale nós temos um Redentor. my mamy prawdziwego odkupiciela. Você tem um Redentor que pagou um resgate pela sua vida. Ty masz prawdziwego odkupiciela, który zapłacił swój dług. E o preço desse resgate I cena za to odkupienie. foi o sangue de Jesus derramado lá na cruz. Właśnie krew Jezusa Chrystusa wylana na krzyżu. E esse preço pagou toda a nossa dívida. Właśnie i ta cena zapłacił wszelkie nasze długi. E o termo ainda, redenção, significa Jeszcze dalsze ciągle znaczenie słowa odkupienia. libertar das correntes, Uwalnia od wszelkich łańcuchy. libertar da escravidão, Uwalniać człowieka od niewolnictwa. libertar do poder do pecado, Uwalniać człowieka od mocy grzechu. libertar da prisão. Uwalniać człowieka od więzienia. Redenção Odkupienia. indica libertação. To wszystko wskazuje i stał się faktem wolność. Eu não sei se vocês ouviram como é a lei aqui na Polônia. Nie wiem, czy wy troszkę przynajmniej znacie prawo polskie. Quando uma pessoa comete um delito, Kiedy osoba popełnia jakieś przestępstwo, ela pode pagar um resgate. Alguém pode pagar um resgate para tirar ela da prisão. chwila, taki chwilowo tylko może zapłacić ta kaucja nazywana i chwilowo wychodzi z aresztu. Tak? Mamy to takiego robić. Mas isso é temporário, é uma vez. Ale to jest takie czasowe tylko i tylko raz. Czasowe tylko raz. Se a pessoa cometer novamente um delito, ele vai ser preso. Jeśli popełnia drugi raz ten sam rzeczy albo podobne, jest już poprowadzony do sądu i nie może być odkupiony. Para ele ser liberto novamente, Aby być uwolniony panowy raz, pode ser pago um novo resgate. musi tak zapłacić kaucję, Mas ale o preço pago por Jesus, por mim e por você, widzisz, ale cena doskonała, którą Pan Jezus Chrystus zapłacił za mnie i za Ciebie, foi uma única vez, był tylko raz lá na cruz. na krzyżu. E a palavra de Deus diz que este ato de Jesus I Słowo Boże mówi, że ten akt Pana Jezusa na krzyżu pode trazer libertação para a sua vida. był raz na zawsze doskonały i przynosi odkupienie od Twojego życia. Pode retirar você da prisão dos seus próprios pensamentos. Może nas uwalnia od tego nawet nazywanego więzienia swoje właśnie myśli niewłaściwe. E você fica livre. Ty możesz być wolna osoba, Porque a sua dívida ponieważ Twój dług foi totalmente paga już totalnie został zapłacony. pelo preço do sangue de Jesus lá na I cruz. cena była krew Jezusa Chrystusa na krzyżu. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18 a 20 diz assim: Pierwszy list Piotra, rozdział 1, wersety 18 do 20. Pois vocês sabem que não foi por meio de coisas perecíveis, como prata ou ouro, que vocês foram redimidos da sua maneira vazia de viver, transmitida por seus antepassados, mas pelo precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro sem mancha, sem defeito, conhecido antes da criação do mundo, revelado nesses últimos tempos em favor de vocês. Zobacz jaki piękny. Widzą, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez Ojców wam przykazanego. Lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego sprawdzi był. On na to
przeznaczony już przed założeniem świata, ale objawiony został dopiero w czasach ostatecznych względów na was. Em Efésios capítulo 1, versículos 7 e 8 diz assim: I też po tym słowo Efezjan, pierwszym rozdział, wersety 7 i 8. Nele, em Jesus, nós temos a redenção por meio de seu sangue, o perdão dos pecados, de acordo com as riquezas da graça de Deus, o qual Ele derramou sobre nós com toda sabedoria e entendimento. W nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów, według bogactwa łaski Jego, który nam hojnie udzielał w postaci wszelkiej mądrości i roztropności. Cristo Jesus Jezus Chrystus. é o nosso Redentor. On jest naszym odkupicielem. Amém? Amen? A profundidade da redenção Głębokości z tego znaczenia odkupienia muitas vezes por nós não é entendida. wiele razy wiele ludzi nie rozumie. Mas como que era a redenção lá no Velho Testamento? W jaki sposób odbywało się odkupienia Starego Testamentu na przykład? A redenção era de um povo que era escravo. De quem era escravo, teria que haver remidor. Właśnie, mówimy o kontekście duchowym. I w tamtego czasu Izrael potrzebował odkupiciela, tak? Tylko który okupi ich od sprawy duchowa, od ich wina. Então lá, se a gente for ver na lei de Moisés, como que funcionava o Redentor, Jeżeli będziemy patrzeć na prawo Mojżeszowa, jakie działało z tego prawa nazywane odkupienia, nós vamos entender a profundidade daquilo que é redenção. będziemy zrozumieć głębokości znaczenia odkupienia. Por exemplo, uma família quando ela era escrava, Na przykład, kiedy pewna rodzina była cała niewolnica, ela poderia ser redimida, ou seja, ser liberta daquela escravidão. Stary Testament mówimy, przykład, ta rodzina mogłaby być odkupiona z tego byciem niewolnikami. Mas ela só poderia ser redimida Ale tylko i wyłącznie mogła być odkupiona por parente, poprzez krewne, jakieś krewne. por alguém que tivesse condição de chegar e comprar, pagar o preço por aquela família, por aquela situação para tirá-los da escravidão. Poprzez tylko i wyłącznie ktoś należy, taki skrewny muszą być i miał możliwość finansowo, aby kupić tego rodzinę, aby przestali być niewolnikami. Nós vemos, por exemplo, lá no livro de Ruth, essa situação. W księgach Rut my tego widzimy podobne sytuacje. Eu recomendo, leiam lá o livro de Ruth. Was rekomenduję w domu, jak najbliższy czas, czytajcie księgę Rut. Ou procure na internet a pregação do Araújo que ele fez sobre o livro de Ruth, Noemi e Boaz. I albo rekomenduję w naszym internecie, nasze strony różne, szukajcie kazania, które wygłosił Araújo właśnie o Boaz i Noemi, Boaz i Melek i tak dalej. Amém. Amen. Ali mostra como funciona e o que é ser redentor de alguém. Wasze w bazę jest wyraźnie pokazywany, w jaki sposób ktoś może być odkupicielem czyjeś, albo jakaś rodzina. Então a palavra de Deus nos mostra que Jesus ele veio como nosso redentor. Boże Słowo nam wasze wyraźnie mówi, że Pan Jezus przyszedł jako odkupicielem. Por isso que ele precisou vir na forma de homem. Z tego powodu właśnie również był potrzeba taka, aby stał się człowiekiem. Porque ele precisaria ter uma igualdade conosco. I też w temat, ale jeden, ponieważ miał być człowieka, bez umierać. A menos que ele não poderia pecar. Ale z wyjątkiem grzechu. Isso dava autoridade para ele ser o nosso redentor. Właśnie, człowiekiem i dało to być, aby stać się naszym odkupicielem, ponieważ z wyjątkiem grzechu. Então a palavra de Deus nos fala que ele veio sim como homem, 100% homem. Z tego powodu, bo słowo não zrozumiemy, że on stał się 100% człowiekiem. Mas sem pecado. Ale z wyjątkiem grzechu. E ele voluntariamente se ofereceu como preço pelos nossos pecados. On dobrowolnie ofiarował siebie, albo umierał na krzyżu
za nasze grzechy. Ele se ofereceu voluntariamente pelos seus pecados. Wolontariusze byłoby umierać za Twoje grzechy. Então, quando você recebe, aceita Jesus Cristo como seu Salvador e Senhor, Więc kiedy przyjmujemy Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, Odkupiciela i Pana, você está declarando aqui nesta terra e nas regiões celestiais właśnie w tego momentu, kiedy pokutujesz i przyjmujesz Jezusa, Ty ogłasza na ziemię i też w niebie, que Jesus Cristo że Jezus Chrystus é seu Redentor. jest moim Odkupicielem. Jest Amém. Twoim Odkupicielem. Quando Amen? você declara Senhor e Salvador, Właśnie kiedy Ty wyznajesz Pana Jezusa jako Odkupiciela i Panem, você está declarando aqui na terra, Ty ogłasza tego tu na ziemi nas regiões celestiais, i w kręgach niebieskich, que Jesus Cristo że Jezus é o Chrystus seu Redentor. jest Twoim Odkupicielem. Que Jesus Cristo Że Jezus Chrystus tem uma nova vida para você. że ma nowe życie dla E Ciebie. essa nova vida é no seu reino. I to nowe życie również należają do Jego Królestwa. Porque quando você declara com a sua boca Ponieważ kiedy my ogłaszamy, wyznajemy z naszą ustą, que Jesus Cristo é o Filho de Deus że Jezus Chrystus Syna Bożego e crê no seu coração que Ele ressuscitou dentre os mortos, i uwierz w swoje serce, że On powstał pośród martwych, quando você faz isso, kiedy Ty uczyni tego, Ele está te retirando do império de escravidão e das trevas. przepraszam, w tym momencie, przez tego wyzwania przez wiarę, On zmieni, zabiera Ciebie z królestwa ciemności i poprowadzi do ciemności światłością swojego. E te trazendo para o reino de Deus. Poprowadzi Ciebie do Jego królestwa. Królestwo Boże. A decisão é sua. Decyzja jest Twoja. Porque Jesus já pagou o preço como redentor seu. Ponieważ Pan Jezus już zapłacił cenę jako odkupicielem. Então qual é a sua decisão? Jaka teraz musi być Twoja decyzja? Se alguém já pagou o preço por você, Jeśli ktoś już zapłacił cenę za Ciebie, é você continuar no império das trevas, jest dalszy ciągle tam wytrwać w imperium ciemności, oprimido, zniszczony, escravo do pecado, niewolnika grzechu, ou decidir ir para o reino de Deus, albo decyzja jest, aby zmienić królestwo do Królestwa Bożego. que é reino de poder, Że to jest królestwo, które ma moc, de paz, pokój, de justiça, sprawiedliwość de alegria no i Espírito. radość w duchu. Queridos, Jesus já pagou o preço. Kochany, Pan Jezus już raz na zawsze doskonale zapłacił cenę. E o preço foi o sangue dele derramado lá na cruz por você e por mim. I Jego cena była właśnie Jego krwią zapłacona tam na krzyżu za mnie, za Ciebie. Mas a escolha pessoal Ale wybór, decyzja jest osobista. é continuar no império das trevas Jest dalszy ciągle wytrwać w królestwo ciemności, ou ir para o reino do Filho de Deus, albo wybierać i należy do królestwa Syna Bożego. que é o reino de alegria, de paz, de justiça. Że jest królestwo wasze radość, pokój i sprawiedliwość. E é um reino que te dá uma nova vida. To jest królestwo, które daje to nowe życie. É uma decisão pessoal. To jest decyzja 100% osobista. Mas quais são os benefícios da redenção? Jaka są te dobroci z tego odkupienia? Quais são os benefícios de quando você aceita Jesus? Jakie są różne dobroci od odkupienia, kiedy ja przyjmuję Jezusa? A palavra de Deus nos ensina que muitos benefícios nós temos. Słowo Boże nas uczy, że wiele dobroci mamy z tego powodu. O primeiro benefício, Pierwsza dobra rzecz, błogosławieństwo dobroci. no livro de Romanos nos diz, 8:23. Rzymian 8 i 23. Ele diz assim: Jest tak napisane. nós nos tornamos filhos de Deus e nós não somos mais escravos. My stajemy się dziećmi Bożymi i już nie jesteśmy niewolnikami grzechu. Não é uma boa notícia isso? Czy to nie jest piękna wiadomość? Czy to nie jest dobra nowina? Você sair lá da escravidão Wy po prostu możecie wychodzić z tego niewolnictwa e se tornar filho de Deus. i stać się dziećmi Bożym. Amém? Amen? Esse é um benefício que o Redentor te oferece. Właśnie to jest jeden z najpiękniejszych dobroci, który Syn, jako odkupiciel,
Synem Boży odkupił dla Ciebie. Pelo preço que Ele pagou por sua vida. Poprzez cenę, który zapłacił za Twoje życie. O sangue derramado lá na cruz. Krew Jego na krzyżu. E em Efésios capítulo 1 também nos diz que quando nós recebemos, entendemos e aceitamos esse preço que foi pago pela nossa vida, Efezjan rozdział 1 od 13, tylko jest wyraźnie napisane, kiedy my zrozumiemy, przepraszam, i przyjmujemy tę cenę, która została zapłacona dla nas na krzyżu. ele diz assim, Jest mówią tak, nós recebemos selo de propriedade. jest tam napisane, kiedy ja tak rozumiem, przyjmuję, ja jestem opęczętowany. Uma nova propriedade. Że jest taki pieczątek nowa tożsamości, że ja zostałem wykupiony, tak? Ja mam innym Panem. Lá no Império das Trevas nós tínhamos dono. Tam, kiedy byliśmy w Imperium Ciemności, mieliśmy właściciela nad nami. Que era o diabo, Diabeł, que te oprimia, że tam nas męczył, que traz sofrimento, przynosi nam wiele cierpienia, que traz mentiras. kłamstwo, Mas quando nós olhamos para Jesus ale kiedy my patrzymy na Jezusa, e recebemos Ele como nosso Salvador, przyjmujemy Go jako Zbawiciela, como Senhor, jako Pana, sabendo que Ele já pagou o preço kiedy rozumie i wierzy, przyjmuje, że On już zapłacił cenę pelos meus pecados, za moje grzech, Ele me tira do dono On antigo właśnie przez ten sposób Pan Jezus zabiera mnie od tego dawnego właściciela e Ele me leva para o seu reino. i poprowadzi mnie do Jego Królestwa. Ele vem, On przychodzi bate carimbo, i daje taki pieczęć, selo taki pieczęć, taki znaczek do Espírito Santo. od Ducha Świętego. Daí Ele fala assim: I potem mówi tak, esse é meu, On jest mój, já não tem mais parte com aquele. On jest moja, już nie należy do Niego. Essa é minha, To jest moja, ela tem minha marca, ona ma mój pieczęć, já não faz parte mais daquilo. już nie należy do Niego. Ela faz parte do meu reino. Ta osoba należy do mojego E królestwa. Ele olha para você e se alegra. I Pan Jezus patrzy na tę osobę, na Ciebie i raduje się. Porque Ele vê o selo dele no seu coração. Ponieważ Pan Jezus widzi tego pieczęć, tego znaczek w Tobie. E esse selo Ele vê também. Uau, valeu a pena derramar meu sangue lá na cruz. I Pan Jezus może takie mówić, wow, to opłaciło się, aby mój krwią został wylany na krzyżu za Niego. E Ele se alegra com você. On raduje się z Tobą w tym momencie. Ele é seu redentor. On jest Twoim odkupicielem, On odkupił. Se você não aceitou Ele ainda como Salvador da sua vida, Jeśli Ty nie przyjmowałeś Go jako Pan Zbawiciel, gospodarza swojego życia, você pode fazer isso hoje. może robisz tego teraz, dzisiaj. Ele quer te dar uma nova vida. On chce dać Tobie nowe życie. Ele quer colocar o selo do Espírito Santo no seu coração. Pan Jezus chce położyć pieczęć Ducha Świętego w Twoim sercu. E o inimigo que antes te oprimia, I potem, kiedy nieprzyjaciół, kiedy kiedyś uczynił Ciebie niewolnika, que fazia você sofrer, że uczynił, że cierpiał, vai olhar para a sua vida agora. będziesz patrzeć na swojego życia teraz. Ele não vai mais olhar para você como pessoa. O nieprzyjaciół nie będzie patrzył już na Ciebie jako osobę. Ele vai olhar para o sangue que te cobre, o sangue de Jesus. On będzie tylko widział tę krew Jezusa, która jest nad Tobą. E ele vai ver que você tem selo de propriedade exclusiva do Todo-Poderoso. Każdy raz, kiedy nieprzyjaciół będziesz patrzył, będziesz widział, że Ty ma ten znak od potężnego, żywego Boga. Você não precisa mais ficar naquele mundo do império das trevas. Już nie musisz pozostać w tym imperium ciemności. Jesus comprou você, comprou a mim. Pan Jezus Ci wykupił Ciebie i mnie. E Ele quer te dar uma nova I vida. chce dać Tobie nowe życie. Isso era que a profetisa Ana estava falando da redenção de Israel e Simeão dos gentios. Właśnie o tym prorokini Ania mówiła odkupienia Izraela i Simeon mówił odkupienia poganin. Olhava para aquele menino que já não é mais menino. Kiedy patrzył na Jezusa, oczywiście na ten czas dziecko, teraz nie jest dzieckiem,
Muitas vezes a gente fica assim olhando para agora que é a época de Natal, vai ficar, não, menino Jesus. Mamy problemy, ludzie mają problemy, bo teraz czasu święta i patrzą na Jezusa, jakby ten nie poradzi małe dzieciątko. Sim, ele foi menino, cresceu criança na graça e no conhecimento de Deus. Nie tak, kochany, tak, tamtego czasu on był dzieckiem i wzrastał. Mas ele é seu redentor agora. Ale teraz, tamtego czasu już stał się odkupicielem. Mas é um redentor que não ficou preso na cruz. Ale nie odkupicielem, który został zbity na krzyżu. É um redentor que vive. Odkupicielem, który żyje. Por isso que ele tem autoridade para te dar vida. Z tego powodu on ma autorytet, aby dać to dla ciebie życie. O preço que ele pagou por mim e por você foi um preço muito alto. Cena, którą on zapłacił za ciebie i za mnie, to był bardzo wysoko. Homem nenhum poderia pagar esse preço. Żaden człowiek nie był w stanie. Zobaczcie, przepraszam, mam tak. O pagamento que ele fez Zapłata, którą on dokonał, nos livrou da maldição do pecado. uwolnił nas od tego nazywanego przekleństwa grzechu. O pagamento que ele fez Zapłata, którą on dał, nos justifica. usprawiedliwia nas. O pagamento que ele fez I usprawiedliwia nas, tak, z tego grzechu, przez jego wypłatę. nos tira do império das trevas. Zabiera nas z tego królestwa ciemności Nos dá acesso ao reino de Deus. i daje nam podejście do królestwa Bożego. E o pagamento que ele fez pelo seu sangue I za tego wypłata, którą dokonał przez swoją własną krwią, nos torna on czyni nas uma geração eleita, taki naród wybrany, sacerdócio real, te kapłaństwo święte, uma nação santa. naród święta. Nos torna um povo de exclusividade de Jesus. Uczyni nas naród, ludzi, że tylko i wyłącznie należą się Jemu. Olha o que diz 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9 e 10. Popatrz, kochani, co jest napisane. List Piotra, 1 Piotr, nie? 1 Pedro. Pierwszy list Piotra, 2 rozdział, właśnie 9:10. Isso que eu vou ler aqui Co to będziemy właśnie czytać teraz? é o resultado Jest rezultat da nossa redenção. od naszego odkupienia. Mas vós sois geração eleita, Ale wy jesteście naród wybrany, sacerdócio real, królewskim kapłaństwem, nação santa. narodem świętym, É um povo adquirido ludem nabytym, para anunciar as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z tej ciemności do duchowej swojej światłości. Vós outrora não erais povo, Wy, niektórzy, kiedyś byliście nie ludem, mas agora sois povo de Deus. teraz jesteście ludem Bożym. Povo que não tinha alcançado a misericórdia, Dla was kiedyś nie było mas agora, zmiłowania, alcançaste as misericórdias. ale teraz zmiłowania dostąpiliście. Amém? Amen? Nós não éramos povo, Nie byliśmy narodem, agora nós somos povo. teraz jesteśmy narodem. E não é qualquer povinho I nie jest jakikolwiek naród, que fica na escravidão. że tam pozostaje na niewolnictwo. Não, Nie, eu e você, ja i ty, que já recebemos o Redentor no nosso coração, którzy już przyjmowaliśmy odkupiciela do naszego serca z pokutą. somos povo My jesteśmy rodem de Deus, Bożym, Todo-Poderoso. potężny Bogiem. Nós somos propriedade dele. My jesteśmy tego własnością Bożą właśnie. Você já se percebeu, já se olhou no espelho falando assim? Nie wiem, czy już miał okazję tego zrobić. Patrz na lustrze i tego mówisz do samego siebie na lustrze.
Eu sou propriedade de Deus. Ja jestem własnością Boga żywego. Eu tenho um selo. Ja mam ten pieczęć. Eu tenho o Espírito Santo. Ja mam Ducha Świętego. Minha vida é coberta pelo sangue do Cordeiro. Moje życie jest pokryte przez krew baranka. Aleluia! Aleluja! Meu Redentor vive! Mój Odkupiciel Meu żyje! Redentor vive! Mój Odkupić żyje! Jesus vive! Jezus żyje! Aleluia! Aleluja! Vamos ficar de pé, querido. Stań, kochani. Aleluia! Aleluja. Aleluia, Senhor. Chwała Ci, Panie Jezu. Feche seus olhos, eu quero orar por você. Zamykaj Twoje oczy. Chcę o Ciebie modlić się. Eu quero dar a oportunidade também, se você ainda não tem Jesus Cristo no seu coração. Dajemy okazję Tobie, który jeszcze nie pokutowy, nie przyjmował Jezusa do serduszka. Hoje é a oportunidade que você tem de receber a Jesus no seu coração. Teraz jest taka okazja, którą Bóg daje, aby przyjmować właśnie Jezusa. Se essa palavra trouxe algo de diferente em seu coração Jeśli ta słowo dał coś nowego, pięknego na Twojego serca. e você não recebeu, não tinha Jesus ainda, Jeśli kiedyś nie przyjmował Jezusa jeszcze, e quer fazer essa entrega nesta manhã, jeśli chce właśnie dzisiaj podawać się Jezusowi, feche seus olhos onde você está. tam gdzie jesteś, zamykaj swoje oczy. Eu vou te ajudar. Ja będę Ci pomagał, wspierał teraz. Como que eu posso receber Jesus no meu coração? Ktoś może zapytać, ale w jaki sposób mogę przyjmować Jezusa do mojego serca? E Ele ser o meu Redentor. Aby On właśnie stał się moim Odkupicielem. E Ele me tirar do império das I trevas. zabrać mnie z tego królestwa ciemności. Basta fazer uma oração. Wystarczy modlić się szczerze. E eu vou pedir para que você repita essa oração, uma oração simples, Bardzo prosta, ale z wiara tego zrób. mas é uma oração poderosa, Prosta, ale potężna modlitwa, que vai te tirar do império das trevas który ma moc. Bóg zabiera Ciebie z królestwa e vai te ciemności. levar para o reino do Filho de I Deus. poprowadzi Ciebie do królestwa świętości swojego Syna, umiłowanego Jezusa Chrystusa. Repita assim comigo. Powtarza ze mną. Senhor Jesus, Pan Jezus, nesta manhã tego poranku eu entendi zrozumiem, que eu preciso de um Redentor na minha vida. że potrzebuję Odkupiciela w mojego życia. Eu entendi que eu preciso de Jesus Zrozumiałem, że potrzebuję Tobie, Panie Jezus, como meu Redentor. jako mojego Odkupiciela. Eu te recebo, Senhor Jesus, no meu coração, Przyjmuję Cię, Panie Jezu, do mego serca, como meu Senhor e Salvador. jako mego Pana i Zbawiciela. Eu creio que o Senhor ainda vive, Ja wierzę, Panie, że Ty żyjesz, porque o Senhor ressuscitou dentre os mortos. ponieważ, Panie, ostałeś pośród martwych. Eu peço perdão pelos meus pecados. Proszę przebaczenia i pokutuj z moich grzechów. Eu não quero ser mais escravo do pecado. Nie chcę już być niewolnikiem grzechów. Eu quero que o Senhor seja o meu Redentor. Chcę, aby stał się moim Odkupicielem. Me livre dessa escravidão. Uwolnię mnie z tego niewolnictwa. Eu quero ser livre. Chcę być wolny. Eu te recebo, Senhor Jesus, Ja przyjmuję Cię, Panie meu Jezu, Senhor e Salvador, jako mego Pana i Zbawiciela. e declaro no meu coração I ogłaszam z mojego serca, que o Senhor é o meu Redentor, że Pan jest moim Odkupicielem. meu libertador. Mój Zbawicielem. Essa oração eu faço em nome de Jesus. Teraz modlę się w imieniu Jezus. Amém. Amen. Amém. Com seus Amém. olhos fechados ainda, querido. Jeśli zamyka oczy, jeżeli chcesz i możesz. Essa é uma decisão muito importante. To jest decyzja bardzo ważna. É algo que vai fazer diferença para sua vida daqui para frente. To jest coś, że będzie czyniło różnicę od teraz na Twojego życia do przodu. E se você fez essa decisão hoje de entregar a sua vida para Jesus, Jeśli właśnie dzisiaj była decyzja, że oddajesz życie Jezusowi, eu queria que você levantasse sua mão no seu lugar, tam gdzie jesteś, tylko daj rękę do góry, para que eu possa ver que você está declarando que você recebeu Jesus. abyś mógł zobaczyć, że Ty przyjmowałeś Jezusa. Amém. Amen. Amen. Amém. I będziemy modlić się o Ciebie. Amém. Queridos, eu posso pedir um favor para vocês?